Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times Radio, komanso Times 360 Malawi Facebook page. Tafikanso ndi programu ina ya Kwagwanji pa 1 March 2021. Mbali ya kuno muli ndine ndevu zamwaye Wonder Msisia. Sindili ndekha, ndili ndi Mkonzi Chikoko. Ndakulandirani tu Mkonzi. Siku mwambeni. 1 March mwezi wa nyuwani. Panopa tukudusa ndetu. Chaka Tukulowa no kumali mapeto kwa first quarter. Chuyenda bwanji chakachi? Tinganene kuti chakachi chikuyenda bwino, zinativutabe kumayambiriro ku nkhani ya COVID. Komano apapa tikaona mafigures. Oneka kuti ndithu kuli kusintha kwakukulu. Ande ndiwo tipereke ulemu kwa onse a chipatala, boma kwa amene athamanga kwambiri kuti ndi Malawi onse povomereza kusintha kachitidwe ka zinthu kuti miyoyo kuti matenda asafale kwambiri. Now, mafiga kamasintha chonchi mbuyomo anthu ena tidaonapo kuti tidayamba kukomedwa ndi ma results aja kupezeka kuti tayamba kutayirira kachiwirika nkuzapezeka kuti yayi ndithu tavutikanso nawo muliro umenewo. Kusintha kwa mafiga kumeneko kuti pase phunziro lanji in terms of kuti we should remain resilient kuti tigonjese matenda amenewo. Mpaka na patsiku lomwe mwina achipatala azalengeze kuti matenda muliri watha mdziko muno. Tikutanthauza kuti mwina kwa kanthawi opanda cases oti munthu wapezeka nayo. Not even case imodzi. I think kuchokera pa nthawi imene pamene tizambe nomwina kumasuka kunena kuti mwina muliri wachepa koma pakali panopa I think muliri undi mmene ulili pasapezeke mwina anthu kuyamba kunyozera kuyamba kuchita zinthu ngati kale, anthu apitirize kuvala mamaski, anthu apitirize kusamba m'manja, komanso observing social distance. Chifukwa choti mwachidule chomwe tinganene choti muliriwu sikuti watheratu, sikuti wathayi. We are not out of the woods yet. We are not out of the woods. Tidakalipo chifukwa chokuti ndi uthenga ofunika kuti tiuzane a Malawi kuti tiyeni tipitirire kupanga zimene takhala tikupanga m'mbuyomu ndi cholinga chokuti tichepese matenda amenewa mpaka nakuthana nawo. Chabwino. Mwavala suti Mkonzi. Sikawiri kuphophola suti yayi. Pa Monday 1 March ndikuti zili nthumba izi. Ayi. Chabwino. Tikambirane nkhani zathu za lero. Ani Mkonzi alephera kuyankha kuti chifukwa chani aphophola suti pa 1 March ndikuona ngati ali nazo zambiri iwowa ndi amenya suti yawo ya blue, tie yawo ya blue ya zinthu zina zimenezo. Very nice. Sapato yake so siya masewera. Mkonzi mauphophola. Mwati tipitirize nkhani zathu za lero. Tilowe ku nkhani zathu za lero. Nkhani yathu ya lero yayikulu imene tufuna tikambirane mu program imeneyi ndi ya bwana Norman Chisale. Amenewa lachisanu lapitali kudabwera order kuchokera ku court imene akuti preservation order. Khangati kuti kukhangati kusunga kaye kuti katundu amene tibamusunga kaye tikuganizira kuti adagulidwa mwina ndi ndalama za chinyengo, padayenda za chinyengo. Nde ndalamazi ndi 1.7 billion. Tikakhala nawo mbono okwanira kuti zimene zidachitika choncho tikhoza kumugulisa mcholinga choti ndalama ija ipezeke. Now, kunali mbali zitatu pa nkhani imeneja. Padali ma property, padali galimoto, nde padali ndalama ma bank account. Now, Achisale ayankhulapo pa nkhani imeneyi. Kunena kuti magalimoto 78 amene anthu akhala kukambirana umafunsana kodi magalimoto amenewa ngandani amatani nawo munthu kuzokhala magalimoto 78 wekha kodi ndikahaya kodi nchani. Ndi ayankhula Achisale kunati magalimoto onsewo siyawo iwo wawo ndiye sandi afolo ati folo kapena 5 ena onsewo adali abwana awo amene ndi a president opuma kuti iwowo amagawa mwa anthu magalimotowa komanso atafunsidwanso ku nkhani ya ndalama ana kuti amagwira ntchito molimbika
kuti akhale nka 100 million kamene kali ku ma account awiri wati kaphatikiza ayi nka 100 mita ndithu amagwira ntchito molimbika. Na nkhani njokuti kodi zimene zikuchitika apazi tuonera drama, tapita kuonera drama umafunano kuti uyu mati izi zino mmene zatulukiramo ndifotokozeno asizanga zonse zina zinzawa kuti chani kodi zikutipasa chithunzithunzi chanji zimene zimachitika mwina mbuyomo pa nkhani imeneyi mkonzi apapa chithunzithunzi choyamba chomwe chikutipasa nchonena kuti magalimoto sanagulidwe mwachilungamo. Chifukwa ngati mwini wake amene akunena kuti anagula magalimoto akukana kuti siyanga senza kuti amene amangulirayo samafuna kuti adziwike. Mwina pamene tingamba mafunso kuti kodi wina samafuna adziwike chifukwa chani. So cholinga chake cha magalimoto ngati achisale akunena zona kuti magalimoto osiyawo zomwe I think akanena okha ikazafika nthawi yakeyo kalongosora bwinobwino koma zingosonyeza kuti panali chinthu chomwe sichinali cholondola chomwe anapanga pa nthawi imeneyi. As you are putting it kuti munthu kukhala magalimoto 78 osewa yani azipita nawo kuti azikwera kangati azisintha pa tsiku magalimoto 4 nde mfumu kuti tufuna tigulire galimoto mwachitsanzo for whatever reason ngati imaguliridwa galimoto ndi boma chovuta nchani kungoigulira fumu galimotoyo muzina lake chilichonse kukhala ndi fumu chifukwa chani zikuoneka? Why are these cars attached to Mr. Norman Chisale? Is it because magalimoto amagulidwa muzina la Chisale then Chisale onde amakagawa and why are they in his name? Ya pamene ndikunazo pendonena pakuti apapa funso limene ndilomveka ndi funso loti aliyense akuyenera kuzifunsa andi Chisale osakuyenera abe ndithu kulongosola kwambiri osangoti ayi magalimoto sayanga ani ake magalimoto akudziwa ndi chifukwa chani zimakhala mdzina lawo. Soyenza kuti ngati panali njira yowapasira mafumu a galimoto zomwe zimakhala kuti mwina kumapanga influence mafumu aja umboni wake umodzi ndiwo kuti amatenga zinthu ngati mphatso nkumakapasa koma samafuna aonekere ndi mphatso yomwe ukupereka mosafuna kuoneka kuti upereka mphatso ndi chinyengo chimene chocho. So magalimoto amakhala ngati mwina ngati adapesedwa kwa mafumu mene akunenera Chisale titakhulupirira ngati akunena soyenza kuti padali zolinga zina mwina zimene zimapita ndi magalimoto ande funso ndona kuti zolinga zitokhala chani zinakhala kuti zachilungamo bwezi ndithu akupereka mwachani mwachilungamo ndithu kuima timaona nthawi zina zake amabwera poyera nkupanga donate galimoto kandi basi kuchokera ku State House koma izi zingatamapanga mwanseri funso ndoti ndi chifukwa chani. Ndi chifukwa chani sanalole boma kuti ligule zimenezo ngati zinali mphatso zachilungamo chifukwa chani akukhangata kudusa mwa munthu wachitatu amene akuti ani ake amagalimoto bwanji sanapereke mphatso yawo kwa anthu oyenera paokha. So zinthu ngati zimene zomwe I think zikuyenera kuziwunikanso kwambiri osangoyang'ana kuti magalimoto anali Chisale komano chinthu chachikulu china chomwe chili kuseri chomwe chimapangisa anthu kuti azipereka zinthu ngati zimenezo chifukwa choti ziko munomo daily tikulira nkhani ya ziphuphu ndipo amapezeka kuti mwina zinthu zikamala kuyika mdziko anthu ena ake amakhangati akuyang'ana kumbali anthu amaudindo akuyang'ana kumbali ngati kuti zinthu chasizikuakhuza sakuziziwa nkhani zake zimakhala kuti mwina kuseriko alandira chani magalimoto kuseriko alandira zakuti so ndizija zoti kutsogolo kwakeko zimapezeka kuti Amalawi ndi amene akuluza mu zinthu zachinyengo ngati zimenezi. Umwini wa galimoto umayenda bwanji mkonzi? Kodi inu galimoto ili muzina lanu ndikuyendesa ndine mwini wake ndi ineyo kapena mwini wake ndi inuyo amene muluje mwina anzathu alodi traffic achina chisi kumene achina Webster chisi ndazi zawo hata kuti fotokozera bwino kuti achina kuyeri hata kutiuza bwino kuti mwene wake ndi ndani kodi mwene wake ndi woyendesa kapena amene chinthu chili muzina lake malinga ndi malamulo a galimoto mwene wake wa galimoto ndi amene mapepala ake a galimoto ali mudzina limene lolo ndi muno so ine nditayendesa kwa 2 years ine mutanatu mandipasa komano nkukhabe muzina lanu galimoto imene siyanu zimene ziza I think sikoyamba kuti Malawi muno zichitike maboma ambuyo wanso ndithu amapanga zimenezo amapezeka kuti nthena ake anali a president amene magalimoto makhala ndi magalimoto 100 yakuti mdzina lawo koma magalimoto achapezeka kuti ali mafumu ali agawa
So izizi I think ndi si chinthu chachilendo kwenikweni ndi zinthu zoti zimachitika m'Malawi munomo. Mafumu akuguliridwa magalimoto akupasidwa mphaso ndi cholinga chowagula mphamvu zawo udindo wawo kuti anthu aja akamapanga ma decision awo ngati aboma oti mwina sakumena anthu zikhala ngati kuti ndithu anthu ena aja akuvomereza musavuta. Now timakamba kuti kuli mbali zitatu, kuli mbali ya za nyumbazi ma property amene waina ali ku Malawi ena ali kunja kwa ziko malingana ndi chikalata chimene taona chochokera ku bwalo la milandu kuti kuliso property za property zimene zisakukambapo apa akukambapo za ndalama so kuti ndalama zawo zimenezozo ni munthu oti amagwira ntchito molimbika ndi anthu akumakanda kunkhongonkonzo kuti kodi anzathu amalandira zingati ndi amagwira kulimbika ntchito kwawo amatani. Kwamvetsera bwinobwino achisalewa chomwe akupanga oniwo ndi magalimoto folo ndi ndalama chabwino za gawo lina la property khangati akulizembazembaso chabwino sanafune kutchulapo pa nkhani ya property mwenapo pakuti mwina aulolabe zambiri koma munthu m'Malawi munomu kugwira ntchito zaka 6 ku State House ndikukhala ndi ku account kwako kukhala ndi 100 million yoti wajaija wadani yosala imene change 100 million ndithu ndi chinthu choti alisakwena kutotumuka chifukwa masalari amboma tikwadziwa andi munthu wachitetezo achisale atabwera atata zinali ntchito yake yomwe yabomayo kapena pane ntchito zina zomwe amapanga andi ntchito zinazo kwa anthu ena pofuna upanga cover ndalama ngati zimenezozo amatha kutsegula ka grocery apa kutsegula chani cholinga choti anthu azinena kuti ndalama zinazo zochokera kuti ku grocery koma so muthano kupita further kufusa kuti business yanu ndalama munazitenga kuti so kuti angolongosola ndalama zokuti zinachokera pa business zinachokera pa chani alongosole further kuti ma business awo anayamba bwanji ndalama zoyambira business anaziyamba kuti ena amapita ku banki kwakongola ndalama kungopanga cover akutenga ndalama kwina koma kungopanga cover aonesa ngongole trero ya ndalama kuti nakongola 50 million koma umapezeka kuti mwina pomatha miyezi iwiri mu account mwawo mwina muli 200 million kuti business iyi yomwe yabweretsa ndalama zochuluka chonchi ndi business yanji so ku source ya ndalama it has to be very clear alongosole bwinobwino kuti ndalamazo 100 million inapezeka mu bwanji ngati inali salary alongosole ngati zinali kuchokera mu business alongosole kuti ma business ake analotani ndipo ma business anayamba bwanji chabwino. Now tikuonaponso apa Nkhani kuti mmene akuyankhulira achisalemu kutanthauza kuti iwo omwe amagwirisidwa ntchito ndi munthu wina nkumatu mafangati ine ndikugula magalimoto nkumana kuti magalimoto akhale mu zina lanu nkonzi ndi kuti chilipo chimene ine ndikuthawa inuyo pololera kuti magalimoto akhale mu zina lanu pamapero pake zikazatuluka ino nkumazana ati komanso izizi andevu zamwe ayeso ndi zawo definitely ndoti tamba ka blame game pamene popo tochitika kodi tiphunzirepo chani anthu ena akamafuna kuti ifeyo tizikhala ngati nyambo zawo kuti ife nde tizionekera ngati ndamene tikupanga zinthu ene ake wali zifukwa zawo zimene akuopera pamawa mwina ife tikumakhulupirira kuti andevu zamwe ayazakhala kwateteza ankoze chikoko nthawi zonse ine nkupezeka kuti timphavu tachoka ndiulephera kutetezani nde ino nkumabweresabe kuti akumatu andevu zamwe mukumbukira munkandiuza ndipange tiphunzire chani mwina pamene zikuchitikira pamene papa kuti pali wena amauza zawo achite zina pana kutchulidwa mu ndiwo amene akuti ankatuma akwaziwa ndiwo. Phunziro loyamba ndonena kuti munthu mukamapanga zinthu muonesese kuti zinthu zikhale zoti it's legal and green. Chomwe ndonena izizi nchonena kuti apopo chintchito chidakalipo kwa achisalewo to prove kuti panali anthu ena amene amapasira ndalama kuti azigula zinthuzo. Ina kuti business yawoyo munthu wina amafuna ikhale legal sibweza kulimbana nazo kudusa mwa achisale. So phunziro loyamba ndona kuti muzionesesa kuti china chilichonse chomwe munthu kupanga uzipanga within the law. Ukatero ndi kuti mwina umazapanga avoid izizi kutsogolo. Mavuto ngati awawa oti munthu azikufunsa kuti chakuti unapanga bwanji itakhala kuti inali within the law sibwezerero akualanda akuli uje
preservation order bwenzi atangonena kuti munthu anapanga motsata malamulo so phunziro loyamba ndi limenelo. Phunziro lachiwiri ndiona kuti mbomamu pamakhala anthu amakhala mwa motive osiyanasiyana. Pa nthawi yomwe muli pachibwanawe muzimvetsetsana bwinobwino kuti ichichi chomwe tofuna tipangechi motive yake ndi chani, chifukwa choti apopo ngati achisalewo panopa ngati akuzithawa choncho akuona ngati kuti mwina azithawa koma nkhani yomwe ilipo ndioti zonse zili m'dzina lawo. So motive ya munthu amene amatumayo anapanga achivi panopa ali kunyumba mwina akudya sima bwinobwino mwina achisale amba kuthawathawa poopanso kuti paja nawo milandu ilipo yambiri kalipo ndi apapa akuonjezeranso milandu ina. So na akuziwanso kuti mwina milanduyo ndoti nthawi yonse mwina ngati izize zithawabe zoti zakukwesera m'malo otani olakwika ndi mwina angofuna kusambiratu m'manja komabe ndizoti kusamba m'manja kwawo popanda umboni wina uliwonse ogwira mtima ndikupanda ntchito chifukwa choti ndi angolankhula okha zomwe akudziwa zomwe ankapangana kuseriko sananene pa nthawi yomwe zimachitikayo. Panopa tingangonena kuti ndi nkhamba kamwa chabe chabwino. Ndeti sezere kuti pali munthu wina amene afuna kutuma amene timutchula kuti bwana otumidwayo akhala chisale in this example pa boma la tonse bwana ndi chisale somwina nkutheka alimonso menemo aphunzire zotani onse awiri bwanayo komanso ndi chisale chisale ndendo otumidwa bwana ndi amene mwina amafuna kumapanga zimene ankapanga na sinthawi imene adali ni mphamvu, they were behind power padali mwina povuta chifukwa choti anthu amafunsa mafunso nanga kodi mabungwe awa kuli section 32 mwachisanzo nkonzi imene imapasa mphamvu bungwe lothesa ndi kulimbana ndi ziphuphu mziko muno kuti liunike pamene ladabwa lese ya financial intelligence unit auza kuti apato apa ndalama mezi kuendera ma deposit anakuendera iwo afufuzepo kuti ziphuphu mezi kuenda bwanji ndesa kufotokoza bwino fajana samapanga zimenezo but the assumption is kuti environment sidali bwino chifukwa bwana ndi chisale adali ni mphamvu panonso mwina we have a scenario ya bwana ndi chisale. What lessons should we learn from this even anzathu amene panopawa komanso considering kuti we have to have an environment yoti mabungwe amene timakhazikisacha asamangokhala azionesero declaration of assets simagwira ntchito zimene zija kuti munthu akalowa kunena kuti ndi zinthu mwakuti potuluka akutuluka ndi zinthu timafufuza za ntchito zimagwira ntchito. Tiyambire mwina apo ponena kuti pothokoza amene ala DPP panopa Dr. Kayuni pokatenga preservation order popanda mwina kupangidwa prompt ndi china chake nkhani ya kukamba zona nkhani ya chuma cha chisale inali mkamwa kuyambira kalekale anaputumuka kalekale osateso ma systems aboma koma anthu amba umangoona kuti ichi cha chisale ichi cha chisale kodi munthu ameneyi nde mwina foso nkumati chifukwa chani ma systems sana tutumuke nawo nkomo mafoso chifukwa chani ma systems sana samatutumuka pamene aliyese akutani amatutumuka. So apapa tingomendanira kuti tingothokoza Dr. Kayuni and izizi zikhale kuti zimene zayambamo zipitirire zisathere pache sale paye zipitirire kuti kwa munthu wina aliyese amene chuma chake nchodabwisa akuyenera kufufuzidwa lifestyle audit zinthu ngati zimenezo zikuyenera ndithu zikhale zinthu zokhazikika ndi apapa amene atenga preservation order yache sale ataonekabe ndithu kuti ndi anthu angati amene ankapangire zimenezezi. So kupita ku mmene mwapereka chisanzo ngati cha current government ndioti tithomanena kuti ilili ndi phunziro lonena kuti anthu mukakhala mumphamvu nkumapanga ma decisions amene asali legal zimabwera nimbaganiza nthena yake kuti what is it ma 1.7 billion ndi upresident baja uliso wina so munthu ukakhala mumphamvu taona kuti mmene kuyambira nthawi ya Dr. Munoz inafikabe nthawi yoti mphamvu zichazachoka anthu amayamba kuunika kuzabwera mwina ndi ma president enotsatirawa ndithu anthu amafufuza abe amaunika so nza kuti mukakhala kuti muli mumphamvu muzionesesa kuti muzipanga zinthu zotsata malamulo fika mukangophonya pa tsiku limenelo lomwina muzioneka ngati palibe chomwe anthu sakudziwa koma kutsogoloko muzazoti zizabwera andi zikazabwera zimazachitisa manyazi ndithu kuti
tilekeze mwina uli ndi achibale ana monga ngati apopo zikukhuza achibale ena amene mwina samaziziwa amangoona ngati kuti mwina abale athu akutithandiza kapena abale athu akuchita bwino akupanga motere samaziziwa ndi mutha kuona zomwe zimaza what they are going through now kuti amaona ngati ali ndi chuma koma kena kuchapeza kuti chuma chija chabwiridwa ndi boma so anthu aziganiza ma consequences akamapanga ma decisions pakali panopa chifukwa mmene mwaneneramu kuti mmene zili pano pa Times Television TTV mukumveranso program yomweyi pa Times Radio komanso mukuyionera program imeneyi pa Times 360 Malawi. Ndili ndi Mkonzi Chikoko, tipita ku break, tikachoka kumeneko tipitirire ndi nkhani zina. Khalani pompo. Old Mutual 3 Anchors Season 2 is here. Get essential information about investment, insurance, savings, and personal money management from a trusted financial expert. We also get to hear feedback from our valued customers. Join Elida Soko and Faith Musa on Tuesday from 8:30 p.m. to 9 p.m. on Times TV and on Wednesday from 7:30 p.m. to 8 p.m. on Times Radio and stand a chance of winning amazing prizes. 3 Anchors Season 2, proudly brought to you by Old Mutual. It's about time. Mwai suponya mwini koma popeza kanthu nkhama chulusani mwai wanu wowina mphoto za nkhani kutumiza uthenga wa palamya kapena kuti SMS yolemba tangu ku 1895 mu mpikisano wa tangu pamalo promotion. Mpikisano ulipo kufikira pa 30 April 2021. Ndondomeko zonse zoyendetsera mpikisano zizatsatidwa. It's about time. Tikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lotsiriza la programu ya Kwagwanji pano pa Times Television TTV, Times Radio komanso Times 360 Malawi Facebook page. Ndili ndi Mkonzi Rex Chikoko amene amatikonzera Daily Times. Mkonzi, nkhani inatu apa ndimene ayankhula a president achakwera pa Sunday. I think ndiyesa ndiyomaliza imeneyi until further notice kuti azabwera solid. Now idali yosiyana pang'ono, a bit different from umene amabwerera ma message amene aja kuti amakhala centered kwambiri pa fight against COVID-19. This one amakambapo za masiku 245 mene boma latonse mosogozedwa ndi achakwera komanso achiwiri awo achilima apanga komanso zimene akufuna kuti apange pofuna kukwanirisa malonjezo amene adalonjeza pa nthawi yokopa anthu campaign. Now mkulankhula kwawo amati nobody can stop tonse kuti kaya kodi ndi chani chizandilekanise ine pa chikondi cha Mulungu, kodi ndi mikwingwirima, kodi ayi, kodi ndi COVID, kodi ayi, what shall separate me from the love of God? What shall separate tonse from his promises? Is it COVID? Says no. Captain wabwino amene akuyendesa stima ya pamadzi ndi amene amaona kuti mmene akuchitira mafunde sindingapitirire kumangopita ku mafunde. Isinthe chifukwa cholinga chathu ndikuti tikakocheze ku Gombe. Nde kufuna kukocheza ku Gombe utha kudusa njira ina to avoid kuti mwina kukhoza kuombana ndi zinthu nkupezeka kuti ulendo wathira pa njira. Is it a contradiction to what he had said earlier? Mkonzi. tinganene kuti mwina mu nthawi ya COVID
ndi zambiri zomwe zachitika ande mwina kumwe amayang'ana ku nthawi yomwe amapanga kampeni ndikuzalowa mboma ifika kwa nthawi yoyamba chomwe ndamvaso dzulo china amalongosola amene analipezera boma chuma chake mene chinalili kwa nthawi yoyamba ndinganene choncho ifika mbuyomu mwa president amataka alowa chinthu choyamba amakhala kunena kuti mboma tapezamo mumaluzi koma Dr. Chakwera kwa nthawi yoyamba ineyo kuyamba kwamba akulongosola kuti mboma tinapezamo muli ngongole boma tinapezamo pano pakuli mavuto a covid so yenza kuti mwina ma promises awo amene amabwera pa assumption onoti mboma muli bwino all things being equal so nkuzapeza kuti kuli covid nkuzapeza kuti kuli zingongole zikulu mmene analongosola muja ali kumayamba kubwenza kweni mwina so chomweso chinasangalasa kwambiri chona kuti cash kubwenza ndi cash azipereka kwa ma small enterprises funa kwatukula ndi kuti ma business asafe kwandi gauli mozi la promise yachani ya 1 million jobs ija so tinganene kuti mwina akuchiona akudusa mu ndithu mavuto boma dziko likudusa mavuto azachuma komabe akuona patsogolo mwina ukakhala pa udindo ngati umene uja ukhala captain umathandithu umagwisa ntchito mabinoculars ake kumaona kutsogolo kwambiri ndi mwina akumatha kuona kuti kutsogolo kumwina ndithu kutha kupeza kuti kwadeka so mwina chomwe amafuna kupanga ashuwa dzuloli nzonena kuti machazi tili mmavuto komanso anazaonabe kuti mwina dziko sizingatheke zinthu mwansangasanga komabe mwina ma promises awo amene anapangaje akwanirisa onse kapena ena mwa ma promises yo mene aneneyo anena za onse chabwino vuto mwina lomwe tingakhalepo ndilonena kuti when ndi mwina question omwe izi nthawi atipase nthawi zichitika liti zimene zizi mmene ngati dzulo lija munamva bwinobwino pa 1 million jobs anadumpha likulimodzi chaka nanga sintheja mate ichitika mu chaka chimodzi ndi tikachosera ku 365 kuja nkonzi tikachosera ku 245 kuti pasa ndithu 119 so apapa ndi anadumpha likula chaka kuti ananena kuti akwanirisa 1 million jobs kumano sananene kuti mu chaka chimodzi so mwina zinthu zambiri zisintha at the timeline komabe amene akunenera akuti akwanirisa so tikumvetsetsa kumbali imodzi yonena kuti dzikoli simene zimayembekezera kuti mavuto a covid komabenso anthu expectation yawo sikuti isinthayi panali zonena kuti izi tapanga kale ngati kuchosa minimum wage kuti ifike pa 50,000 amazipanga kuti izi tidayamba of course mwina ma domestic workers nawonso adakwezera koma yawo yosi 50 ndi 38,000 bracket from 0 to 45 idakwera ya pay to 100 zimene amaona kuti izi zitakwanirisa kale sub-agent farm input program ija yes according to mene amafotokozera ndi ujeni ndi universal chifukwa mulimi aliyense akuti adakwanisa kumpeza ngakhale nadasalapo chifukwa cha zifukwa zina so amanena zinthu kuti yes zinatapanga kale koma mmene mukuneneramo zomwe zasalazi kodi ma time frame ake akhala otani ndefunso lina limene amalawi akumafuna kuti chinali chosangalasanso dzulo kwa nthawi yoyamba kweneyo kwamva president akamba za ma free connection ya electricity so zinthu zipoyamba akalowa mboma samazikamba koma dzuloli ndithu ayamba kuzikamba senza kuti mwina zayambano kubwera mmafailo mwawo ayamba kuzunika kuti ma promises so ndi mwinano mmene tinganenere kuti mwina chomwe angatithandize ndikuti pasano mwina proper timeline kuti okay kuchokera panopa chakucha kuti tiyembekezere nthawi yakuti chakucha kuti tiyembekezere nthawi yakuti chifukwa choti mwina tikangoyisiyaso open tizatha mwina mpaka na zizabwera mwina mu March 2025 so zinthu ngati zimene zoza akuyenera mwina angubwera tsiku linake atulongosolere bwino the timeline mmene akuzionera after all aliyense mmalawi akuzowa zoti tili pa mavuto covid
and kunena kuti chabwino tirekeze kuti panopa tikupanga tikukonza za 1 million jobs bwanji tizambe pa 1 January 2022 anthu atha kumvesa kuti okutizamba kuwerenga tsiku lakuti so maishu zonse atata abwerese ndithu ma timeline abwinobwino kuti zakuza kuti tozamba nthaya kuti akuti zakuza tozamba nthaya kuti akuti kusiyana nkunguzisiya kuti ngati kuti blanket kuti zonse zikuyenda bwinobwino and zizango pezikoti zachitika so zimene zozo ndethu accountability zavutaso monga ngati panopa munthu sungazwe zoti kuti mmene akunena kuti ma 1 million jobs aja anayamba kapena sanayambe so sitikuzonso kuti ma jobs poyamba anali bwanji so tikuyenera kukhala kuti mwina amalizise mmene amanena kuti akulembera ndithu ali nkalembera wawo akamalizisa pamene azatiuza ino kuti okay tinali ndi ma jobs motere panopa 1 million jobs timuyambe tiwerengera lero tamona president akumabwera ndi in an effort kuti azauza Malawi kuti ndi boma loti silizibisa zinthu lizibwera poyera nkumauza kuti tapanga izi mwina apa sitinamalizise sinapanga chani for the first time kumavomera mwina penaso zikakhala kuti apa siti kuchita bwino anthu ena ukhanga tu kundalama aponda 6.2 tidaona kunena kuti malipoti abwera uku kuopanda even mapepala omwe somwe sitinaonepo mwina admission ngati imeneyi I mean all in all kodi zuyenda bwanji ndi atonsewa 245 days in office apart from zomwe anayankhula zuloli zina zonse tikazika together can we say kuti there is hope ukamaona ndithu kuti nkhani zumakambidwa amene mwanena zuma amakubwera poyera nthawi zambiri kulongosola zinthu even zitakhala kuti zinthu jazikuoneka ngati zosakhala bwino koma amazalongosola kuti ayi apapatiri potere machas mwina zitokha kuti sakusolva komabe zizipasabe mwina chikhulupiriro mwa anthu kuti boma likudziwa chomwe chikuchitika komanso zizipereka so monga mmene mwakamba nkhani ya 6.2 billion zizipereke so mwina mantha kwa anthu ena amene amakonda makhalidwe osololasolaja kuti eno aziona kuti anthu awawa amakavomera akapita akapanikizika akumavomera akumalongosola mmene zakhalira ndi akumayika effort kuti athane nazo zimene zija so munthu ukabwera kwa anthu kumalongosolera already not akhala supanga kanthu koma kungowapasa anthu hope kuti tikudziwa mbuyo muzimafika pachoti anthu kuyamba kufosa kuti president alipo so like isuku labada so at least uzikhala ngati anthu aja ulinawo limodzi munthu tikaziwa zoti president akamba za njala utagona ndi njala umaziwabe kuti okay akudziwabe za njala yanga so at least polankhula pokhala akutha kupanga communicate ndi anthu komano tuonano kupita chitsogolo kuti kodi kupanga communicate kumeneko ukuti sinthira zinthu yes nthawi yathu nkonzi ikupita kumapeto ndatenga newspaper iyi kuti tikambepo za ndalama izimeti kuti social cash transfer mwakambapo kuti munthu kagona ndi njala mwina mafuna kuti anthu angoziwa kuti anthu audziwa kuti uli njala pali chikonzero ichi chimene boma lufuna kumathandiza anthu amene ngosowa munyengo ino ya covid ngati njira imodzi yongowathandiza kuti asamachite kugona njala ndiye chikonzero chimenechi chinachita identify anthu amene tikuti ali pa chiopsezo kapena tine kuti vulnerable chichewa chabwino nchoti chani mwina operewera alipo 199,640 anthu amene wawa apanga benefit mu 20.9 billion emergency cash transfer program imene kuchita target anthu amasite a Blantyre, Zomba, Lilongwe ndi Mzuzu. Anthu amenewa akuyenera kuti azilandira ma 35 pini kwa miyezi 3 January to March. 35,000 ndati bwanji pini kodi pini ndi ufuna kunena bwino mwineti ndati 35 pini okay 35,000 kwacha apologies ankoza kundona ngandi kuyankhula mamayo 35,000 kwacha imeneyi ko January to March now anthu wa alandira miyezi iwiri ya January ndi February yabwera pakamozi ma 72 manena so even a president isuzo kuti anthu alandira kale ma 72 ndi anthu ena adakhala kumafusa kodi anzathu amene wadapezedwa bwanji kangati padali zinthu zambi kodi nanga ndi budget yathu imene kodi can we afford kuchosapo 20 billion nkhani imene iyi in general
mukuiona bwanji Nkonzi kuthandiza anthu pa nthawi ya covid anthu ovutika mabanja 199,640 amene anthu ena mafunsa kuti adapeza kuti ena sakuziwa kodi osewa adi ngosowa muli mafunso ambirimbiri amene sindikuziwa kuti mayankho ake ali ndi ndani alandira za miyezi iwiri wasala mwezi umodzi wa malichi zikukhala bwanji Nkonzi mwina funso loyamba ndilona kuti ntchitoyi imene yochitika mu chaka chatha anthu budget ya izizi inali ya chaka chatha mwina nkufunsa kuti kodi kuchokera April I think May yomwe anapanga announce koyamba kuzafika leroli pakati pa pachitika chani anaona anapanga ma studies kuti kudi anthu oda kuvutika the total number was that still the vulnerable people the 199,000 kuti between panthe mwa nkaona kuti izizi zikumenya mavuto otere kuzafika leroli anthu oda kuvutika chifukwa choti mwina pena pake tithongokhala kuti mwina panthawi yomwe tinkapanga ma planning last year ndi zomwe zachitika pakati pa kuzafika panopa mwina zinthu zake sizofanana mwina anthu sanavutike kwenikweni ndi covid imene timayembekezera komanso mwina anthu amene amayenera kuvutika tapanga identify bwanji ma citizen mwina zinthu ngati zimenezo zanakaziunika mwina atangapeza kuti mwina sakuyenera mwina kulandira ndalama kapena mwina ngati amayenera kuyapasa mwina amayenera kuyapasa yambiri mwina yochepa ine nkumvesesa kwanga ngati tipite ku lockdown anthu osakupezera sakutulukiratu ukathamanga ndi imene ikakhala ngati caution yawo kuti lockdown iyo ichitike anthu azipeza chokudya ndi kuti lockdown ija sidachitike mmene timayiganizira ndi zomwe timanena kuti zinthu zimene zochitika chaka chatha komano zomwe zasintha mmene waneneramu kuti lockdown sinachitike anthu ndoti amapeta kumakapanga business sinaone ndithu ma business akuima Malawi muno mochita odabwisa so to release the 20 billion kwapasa anthuwa pafupifupi 200,000 anthu amene alandira ndalama zimene yes kwapasa anthuwa sindikuziwa zoti plan yake inali yotani ine kumene makhwalako Nkonzi ndipereka example yakwathu chifukwa ndikuziwa ndalandira ka message mwina ngati mbali imodzi ya accountability I think mwina atapanga publish maina anthu amene apanga benefit in that way zionekabe kuti anthu odi ndovutikitsitsa because mene okay sinomvesesa kuti mene kuli kuchiromoni kuli anthu ambirimbiri kuti anasankha bwanji analowa musika anayang'ana ma business ang'ono pa nthawi mwa ankapanga plan yomene munanena kuti plan inali yoti tipanga lockdown and lockdown sinachitika kuti anthu amavutikabe and amavutika bwanji so and then kuti akapasa 35,000 wacha apanga nayo chani izidi kuti atukule ma business awo kapena aje amwere amwere so zinthu ngati zizi I think planning ngati inali ya chaka chatha nkuona kuti pakatipa palibe chomwe chasintha I think mene amanenera president kuti stima ikamapita kumafunde ambiri umayitembenuza kulowesa kwina so apapa I think iyi yokha iyi sitinayipange bwino iyi anakayitembenuza sitinayipange bwino iyi sinapangidwe bwino alandira anthu ndalama yesi ayena kuti akunyadira kumene aliko ifeyo chifukwa choti sitinalandire sisanje koma tikanayiunikaso chifukwa choti iyitu angodyeratu mapetake angojera chifukwa choti vuto lomwe tinkembekeza kuti ipange address vuto silinachitike much as covid alipo koma ziko silinapange lockdown chabwino kondwani muhone waliza ching'ang'a kuti basi wapya uko iwe ndine balo itamange yayi pamene ponso ndi pa msiriziro pa program yathu ya Kwagwanji pa 1 March pamenepo ampamande ndinali ndi Nkonzi Rex Chikoko amene amatikonzera Daily Times ndathokoza Nkonzi mbali yakuno munali ndi ine Ndevu Zamwaye Wanda Msisya pitirirani kuonera ma program otsatira pano pa Times Television pitirirani kumvera ma program apo pa Times Radio komanso pa Times 360 Malawi tumanena mobwereza kuti pamenepo pali batani yokuti follow mukapanga tubi ndekuti ife tizikupasirani zimene zochitika kuno kuti muziziwa nthawi yomwe pamene tapangapo zinthu inu muziziwa mwakoma nonse goodbye.